Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Saat ini kita akan masuk ke materi tentang pembuatan gambar atau drawing 3 dimensi menggunakan SolidWorks 2018. Beberapa waktu yang lalu kita sempat mengumpulkan beberapa sampel. Nah, ini kita akan coba kenapa pakai sampel yang ada, kita cari sampel yang ada di modul-modul kuliah waktu dulu, karena tujuan seperti yang sebelumnya diterangkan, kalau tujuannya adalah menjadi salah satu literasi buat kawan-kawan untuk belajar menggunakan si SolidWorks ini atau software ya seperti SolidWorks, Mastercam. Khususnya di sini kita akan bahas tentang SolidWorks, Mastercam, dan AutoCAD. Kita main di 3 software itu ya. Dan ke depan kebanyakan akan lebih banyak bermain di software SolidWorks sama Mastercam. Mastercam lebih khusus untuk pembuatan machiningnya, sementara SolidWorks untuk gambar 3D-nya, ya nanti ke pembuatan molding, die casting, ke arah sana ya. Oke, langsung aja kita akan buat part yang ini dengan menggunakan SolidWorks. Dari part ini yang perlu dibuat terlebih dahulu adalah sebenarnya ada beberapa cara. Cara yang paling sederhana adalah membuat penampang bagian ini dulu ya. Nanti di rotate, kemudian dipotong bagian atas, itu lebih efisien untuk bagian ini. Oke, langsung aja. Di sini kita lihat ini letter tinggi nih piro ini. Swidak wolu 68 ya. Oke, 68 sama 135. Oke, kita buat new part. Kita ambil front ya. Sketch. Kita ambil di sini. Ya, pakai yang center aja ya. Nah, udah, terus kita ambil dimensionnya 68. Ini piro tadi? 135 bagi 2, separuh aja. Oke, ini udah save sama ini. Terus kita buat ya konsisten ya. Ya, ini yang dibuang dulu. Sorry, dibuang dulu. Nah, the save, terus sama sini, terus kita buat konsisten. Ya seperti ini ya. Jadi ini bagi 2, ini bagi 2 ya. Habis itu ini dan ini save, dibuat paralel. Oke, habis itu ini ditempelkan ke sini, konsisten. Nah, ini dibuat horizontal. Horizontal dibuat construction ya. Sudah. Yang kita gambar adalah bagian sini ya. Ini diameternya berapa? 36. Jadi kita bagi 2. Di offset aja sudah. 36 bagi 2. Kita urutin gini ya. Ini jangan select chain, satu aja. Reverse. Oke, kemudian 36 sampai bawah, ini tebalnya 40. Ini 40. Ini biar nggak bingung, trim aja langsung pakai power trim, cuman
klik kiri tahan, lepas ya. Klik tahan, sentuhin, lepas. Ya, begitu. Udah bagian ini. Kemudian ini diameter 30, step sebanyak 10. Berarti 30 bagi 2. Ini ke sini stepnya 10. Ini ke sini. Oke, kemudian ada diameter 25 ya. 25 dalamnya 30 dari permukaan atas. Diameter 25 bagi 2. Nah, 30 dari atas. Nah, seperti ini. Kita tinggal power trim, bersihkan ya. Ini sini bersih, sini bersih. Ini bersihkan, ini bersihkan. Ini seperti ini ya. Ya, biar rapi, biar kelihatan rapi. Ya. Rapikan dulu. Oke, seperti ini. Kemudian sudut 60 derajat ya. 60 derajat ini nih diameternya 10 true. Ini 20 ya. 10 benar. 10. Berarti di offset. Maaf, di offset 5. Sudutnya 60 derajat. Kita ambil sudut 60 derajat. Asal aja, klik kanan, delete. Kita ambil di sini. Ingat 0, 90, 180, 270. Berarti bisa juga 180 ditambah 60 derajat. Nah, seperti 180 tambah 60 derajat. Nah, terus 40 seperti ini. Nah, kita tinggal power trim kan ya. Ini selesai. Nah, kita tinggal buang ini. Seperti ini. Ini sudah konstruksinya ya. Di oke. Fitur revolve. Ini senternya. Di oke. Jadi. Oke, tinggal bagian atasnya. Bikin part bagian dipotong, lebarnya 45. Oke, 45 sama bikin lubang 90 jaraknya, diameter 25. Yang kita lakukan adalah bikin 45 dulu boleh di sketch. Klik kiri, sketch, spasi ini. Top tuh ya. Habis itu yang kita lakukan adalah membuat lebar 45. Dilebihin aja. Nah, ini kita buat jaraknya 45. Oke. Sudah dilebihin, bikin garis di luar, lebihin lagi. Bebas, yang penting kemakan semuanya, oke? Nah, lebih dari sini. Sudah. Kalau sudah di oke. Nah, ini tinggal di extrude cut. Arahnya kemana? Ke bawah. Kita ambil extrude all, tembus. Di oke. Sudah jadi. Ya, tinggal bikin yang bagian sininya. Di klik kiri, ambil sketch, spasi, normal tuh. Udah. Kita buat garis bantu. Ya, nggak usah sih, nggak apa-apa sih. Tinggal ini pasin tengah, tapi nggak usah diklik, tapi geser. Lihat garis bantunya ada tuh. Diklik tengah, di oke. Nah, kita masukkan diameternya berapa? 25. Masukkan diameter 25. Nih, 25 di oke. Sudah. Kemudian jaraknya ini ke tengah sini. Sorry. Ini tarik ke sini juga. Ya. 25 juga. Oke. Nah, ini di klik shift. Nah, ini dibuat ini
equal. Nah, sama. Udah 25 sama. Nah, kita ambil jaraknya. Ini ke sini jaraknya harus tadi berapa? 90. Ya, dimasukin 90. Oke, ini ke sini ke titik tengah itu berarti separuhnya 45. Sudah. Dia akan buat seperti itu. Nah, titik ini, sorry di skip dulu. Titik ini shift sama ini. Nah, ini diambil sejajar ya. Nah, dikunci. Sudah. Di oke. Kemudian di extrude cut. Terus habis gitu di truth all. Di oke. Wes, selesai. Nah, sekarang kita tinggal kasih chamfer. Tadi keterangan chamfer yang terkena gambar ini adalah 2 kali 45. Radiusnya 7. Kita buat. Di sini ada fillet, ambil fillet dulu, radius 7. Sini masukin 7 di radius. Ya, seperti ini. Terus di oke. Terus di bukan fillet. Di chamfer. Ini 2 kali 45. Di sini ya. Di sini. Di oke. Nah, untuk ya sopan santun kalau kita lakukan ya, bagian semua ini di chamfer, tapi chamfernya kalau nggak ada keterangan chamfer kecil aja ya. Chamfernya chamfer 0,5. Ambil di sini chamfer 0,5. Ambil di sini, ikuti sini ya, bagian sini sudah ya, sama sini ya. Ya, kita lihat rapi. Terus di oke. Selesai. Kemudian ini tentukan jenis materialnya ya. Materialnya apa? Nanti di sini kalau udah kita tentukan jenis material bisa kelihatan beratnya berapa. Kita pakai material yang di apa, IC 4340 yang steel, yang dianalit. Nah, seperti ini. Kalau pengen bentuknya berarti appearance-nya pakai yang mana? Steel, rubber, glass, solid no, light no, fabric, organic no, stone, metal ya. Nah, misalkan pakai yang ini, pakai yang mana ya? Nah, ini cast iron lah. Nah, seperti ini. Sudah. Save. Sini kasih nama flank connector. Oke. Ya. Ini seperti ini bentuknya ya. Kalau pengen lihat potongan ini di oke. Nah, gambar potongannya seperti ini ya. Oke. Saya rasa ini pelajaran pertama. Kita akan lanjutkan di video selanjutnya. Sekian dan kasih terima. Matur nuwun.